Kia ora e te iwi e haere ake nei i te karere. Kua mate a Tilly Te Koingo Reedy e 91 ngā tau. I mate ia i Te Whanganui-ā-Tara inanahi, ko tōna whānau i tōna taha. Kua tae atu ngā whakaihuwaka o Te Matatini a Ngāti Whakaue ki te marae o Ōtūwhare ki te tuku i wā rātou poroporoaki ki a Hone Wharepapa. Ā, kua tae atu te waka tauā o Te Arawa ki te kaitao o Rangipare, he tohu kua rite te papa pakanga mō te whakataetae kapa haka ā-rohe o Te Arawa. Nō reira kei ngā māngai rehe o te motu tēnā koutou katoa. Tuatahi e te iwi, kua mate a Tilly Te Kōingo Reedy e 91 ngā tau. I mate ia i Te Whanganui-ā-Tara inanahi, ko tōna whānau e karapoti ana i a ia. Ko ia tētahi o ngā pou i tū ai te kōhanga reo i te ngahuru tau 80, arā, ko rātou ko Te Arikinui Kahurangi Te Ātairangikaahu mā, ko tā James Hēnare mā, te hunga whakaaro nui o taua wā rā. Me te aha, nā te kōhanga i hono ai ngā hapori o te motu ki te reo Māori. Nā rāua hoki ko tana tāne a Tā Tāmati Reedy i tū ai a Te Whāriki, te marautanga ahurea rua tuatahi ki roto i ngā whare kōhungahunga o te motu, ko tōna iho matua hoki ko te mokopuna te mātāmua ko te ako ka karapoti i a ia. Ko Tilly Reedy tētahi o ngā kaitohutohu i te hia kāwanatanga i roto i ngā tau, i ngā kaupapa pēnei i te mātauranga, te ture, ngā take wāhine, ngā take mahi, ngā take whare, te puni kōkiri me te tauhokohoko. Tokowaru wā rāua ko Tā Tāmati tamariki, ā, he takirua i kaha nei te whakautehia huri noa i te rāngai tūmatanui me te rāngai whakawhanake Māori o tēnei whenua. Nā, ka whakahokia te tūpāpaku o te māreikura nei o Tilly Reedy ki Hiruhārama i te rā nei, arā, koia tērā ko tōna ūkaipō. Hoi nō rā e te iwi, kia hoki mai ki ngā take o te ao kikokiko nei mō tēnei wā, kua tae atu te waka tauā o Te Arawa ki te kaitao o Rangipare. He tohu kua rite te papa pakanga mō te whakataetae kapa haka ā-rohe o Te Arawa. Nā, mā tēnei hui nui ka kite ake tātou ko wai ka whai wāhi ki te whakakanohi i te waka nei o Te Arawa ki Te Matatini 2027. Mai i Maketū ki Tongariro, kua tae mai te waka taua o Te Arawa. Kua tau pai ai ngā whakaaro ko tēnei te hui o Te Arawa. Kua whakatinanahia tērā whakaaro i te taenga mai o te waka, tō reira kua tae mai, mai Maketū ki Tongariro me kī rā koirā te kōrero tā tāu nei waka. Ko Piki Thomas te kaiwhakahaere o te atamira, otirā o te papa pakanga mō ngā kapa haka o Te Arawa Waka. Ko te mea nui kia eke panuku ngā tīma toa o te takiwā nei. Ā, engari, ā, ko te, ā, ko te mea whānui pea e pā ana ki te hapori nei, ā, kua tae mai ngā kapa katoa, ka tū ngā, ngā reanga katoa ki runga i te papa, ā, tūwaewae, Ā, kia puta ā mātou nā Te Arawatanga, ā, ā kapa haka nei, ā waiata nei, ā mōteatea nei. Māmā noa iho ki te tangata kia hoko tīkiti mō tētehi kaupapa Pākehā, ngā konohete, ā, ka mutu, he nui te utu anō hoki. Nō reira, ā, me uaua kē ka kite tātou i ngā kaupapa Māori pēnei, i ngā whakataetae ā-kapa, ā, Ā-rohe, ā, mō te kapa haka te take. Ka tae mai hoki te mema o te komiti, a Dan Vaaka ki te tirotiro haere ki te kaitao o Rangipare. He rawe ngā whakaritenga, e mahi tonu ana ngā kaihanga ki te whakatika i te atamira me ngā tāwharau mō ngā koeke. Atu i tērā, āe, he rawe. Hikaka ana. Ko te tikanga o taua kiriata kia kau e tū ohorere mai te iwi i te wā ka tū mai te kapa o Te Piki Kōtuku i runga i te atāmira i tēnei wikena. Ā, ko tā mātou he āta whakamārama atu ki te motu ehara i te mea, ā, āe, kua tāmō ia i te atāmira, engari, I runga anō i ngā kaupapa huhua o te iwi, kai reira tonu ā, a tinana nei. Ko Te Piki Kōtuku o Ngāti Rongomai te kapa haka whakataetae tuatahi. Hei tā Te Kaiamo Rogers Smith, ahakoa kāore. kāore ko tōna pāpā ka tū, kei te rite tonu te kapa. Kua roa rāua e hakahaka tahi ana, āhua, ā, ināianei, 40, 40 tau rāua e haka tahi ana, ā, i Mātara, i Te Pikikōtuku anō hoki. Nō reira, i tēnei tau, kei te rongo ia i te wairua, kei te rongo ia i, i ngā kare ā-roto, kei te rongo ia i te, ā, i te, i te mahi uaua e mau ana i ōna pokohiwi. Ehara i te mea me, me tuku kātahi rātou, ā, ka toromi, me, me ārahi tonu ngā pakeke i a rātou, engari, ā, tukuna rātou kia ora ai ō rātou pūkenga, ō rātou whakaaro, ā, i raro tonu i te manaakitanga o ngā koheke. Haere mai ki te tautoko i te katoa, kaua kotahi ko te tō mokopuna anake, kua tae mai te katoa o ngā kapa ki konei, e hia kē ngā hāora kua whakapau nei i a rātou i roto i ngā marama, ngā wiki tata kua pahemo, ā, kia tū pai ai rātou i runga i te atamira, ā, i tēnei wiki whakamutunga. Nō reira, me kaha tātou ki te tiaki, ki te tautoko i a rātou katoa. He pakanga nui kei te haere ki te kaitao o Rangipare nei. Wai ka hua, wai ka tohu. Maioha Pānapa, mā au kaha. Whenua e kare mā, hei muri ake i ngā whakatairanga, kua tae atu ngā whakaihuwaka o Te Matatini a Ngāti Whakaue ki te tuku i ngā kupu whakaikeike, whakateitei hei korowai mō Hone Wharepapa ka anga atu nei ki te pō. Hoi nō reira te iwi, kia hoki anō ki ngā kōrero mō ngā mate nui o te wā i te ao Māori, ā, ka whakawhiti atu tātou ināianei ki a Te Ōkiwa McLean, kei te tangihana o Hone Wharepapa i te marae o Ōtūwhare i Ōmaio e whanga mai ana. Te Ōkiwa e te tuakana, kei a koe te wā. Ā, hanga nui, hanga roa, ngaru nui, ngaru roa. E tae, e whati tonu mai ana te ngaru tai tangata ki runga ki te marae o Ōtūwhare i Ōmāio nei, ki te tuku i te roimata me te hūpē ki runga ki te amo kapua o te kapa haka o Te Whānau Apanui, kia Hone Wharepapa e takoto tīraha kau ake nei ki runga i te mahau tārearea o tōna whare o Te Poho Rūtaia ā, e whata mai nei ki muri ki a au. Ana, e tae tonu mai ana te mahi a te tangata ki a ia i tēnei wā nei, arā, ko te reo o Pouroto Ngaropo tērā i muri i ahau, o Ngāti Awa o Te Tāwera hapū, otirā, koinei pea te ope whakamutunga mō tēnei rangi, ā, ko te hapori kapa haka tērā mai i te rohe o Te Tai Rāwhiti e kite ana ahau i ētahi o te waka huia, ā, o Waihīrere anō hoki, ērā toki haka ā, kua haramai ki te tuku i te aroha, ā, i te kauanuanu, ā, ki tēnei toki o te haka, ā, taparahi, ā, kua riro, ā, ki tua o Moeangiangi. Ā, hoi anō i tēnei ata i whakaeke mai, ā, ko ngā toa whakaihuwaka o Ngāti Whakaue, ā, ki te kawe mai, ā, i te taonga, ā, o Duncan McIntyre, Pīmia ngā pō wehi, ā, ki ngā rekereke o te koroua e takoto ake nei, otirā, ā, ki ngā mana tiketike, ki ngā mana teitei o te Poari o Te Matatini, kia tahuri ake tātou ki tēnei pūrongo. Haere mai ki tō tātou taonga, te uri o Rūtaia e. I hala mai au te whakatau i a ia, mōna i whakapau tōna kaha, tōna ngākau mō tōna apanuitanga te tuatahi. Kua kīia mai e te ia he he maitai, he pakihiwi kaha ērā mea katoa, ā, ūtaini i runga i a ia. Hoi anō, he pēnei kē au, he āhuatanga whakaheke tērā nō roto i ō tātou iwi. Rite tonu koe ki tō maunga, kia rangi poua. Poua ki te rangi, poua ki te whenua, poua ki te rae o te tangata. Te mutunga mai o te whakaiti. Kare koe mōhio kei reira ia, engari kei reira ia. Ehara i te tangata haere ki mua. Ā, ka noho, ka kōhimihimi, ka kōrero tahi. He tangata whakaaro nui ki ngā mea o waho, kuhu atu ana ki a ia. He tangata whakaaro nui kia noho tau, he pukumahi, he tangata tino pukumahi. Engari, ko tana tino, He uncle reka, he uncle pai. Hei hiki i te hunga taitamariki e kaingākau ana ki tēnei taonga te haka. Wāhine mai, tāne mai. Tōna āhua. Whakaako, e ruarua ngā mea pēnā i roto i tēnei ao nei. Auē, ka hoki ngā mahara e, Ko tō Ngāti Whakaue. Ko te mea kei ia, te taonga rara, te Duncan, ehara ia i te tauhou i te waewae tapu ki ēnei marae. E mōhio ana ia ki tēnei whenua, e mōhio ana ia ki ēnei kaihaka, he hokinga, he whakahokitanga mai i a te Duncan ki tētahi o ōna kāinga, koinei te kawe mai i te rangi nei. Ka waimarie au i haere i tōna taha, koia i haere mai i tōku taha, ki roto o Hawaii, ki roto o Wīwī, ki roto o Īnia. He rerekē katoa ēnā, ēnā whenua, ēnā tāngata. Engari, ngāwari noa iho kia, kia Hōne Wharepapa te uru atu, te kōrero ki te iwi kāinga o aua whenua, ā, ki te tauawhi i a koutou. Kua ea i a koe āu mahi, kua ea i a koe te okioki. Haere koe ki a rātou mā e whanga ana ki a koe ki te pae hakahaka i te rangi. Koinei te tauira, koinei te tohu o te manaaki tangata, o te manaaki kaupapa kia tika atu ai. Nā reira, koira te tangi, mātou, mātou ki a ia, ki te whānau ki mahue nei. Ahakoa ka ngaro e i te tirohanga kanohi, ka mau tonu e ia i roto i ngā whakaaro, nō te mea āna akonga, ōna taera katoa, titi rawa i te whatumanawa o te tangata, ka mau tonu, ka mau tonu, ka mau tonu. E te iwi nō tātou te whiwhi, nō tātou hoki te māngari kua whai wāhi mai a te māngai o te i te poari o Te Matatini mō te rohe o Mātaatua a Te Kāhautū Maxwell ki te whakawhānui ake i ngā kōrero i konei. E te pāpā tēnā tāua, ā, he tangata whakaiti a Hōne Neha, ā, mō te hunga kāore i te mōhio, tēnā, he aha tana momo? Ā, ko Hōne he, he momo, ā, he tangata tōtika, ā, I pakeke mai ia i raro i ngā rekereke o ōna pakeke, ā, nō reira ko tērā kura ā, te kura i a Hōne. Ā, nō reira ko tāna, ā, kia tika te mahi a te tangata, he hōia hoki, he tūmatauenga. Ā, nō reira ko te āhuatanga ki a Hōne he rautaki. Ā, ahakoa he, he, he mārō a, A Hōne, kei raro i te ngau he nui tōna aroha, ā, e kite nei i runga i te marae i te rā nei, ā, e wawara nei te pae tapu o te, o Te Whānau a Rūtaia, otirā, ko nā te kura nui i a, i a Hōne, i te kapa haka o Te Whānau a Apanui, ko, ko tana whakareretanga iho, arā, ko nā mōteatea e, i kawetia nei e Te Kapa Haka o Te Whānau-a-Apanui me ōna wehewehenga taumata Apanui, a Tauira Mai Tawhiti me Te Whānau-a-Tūtawake, wēnei kapa haka katoa i pakaru mai i roto i te kapa matua o Te Kapa Haka o Te Whānau-a-Apanui o roto i ngā tau 40. Ā, nō reira ko Hōne tērā, ā, te tau matua, ā, koia anō hoki te whakaruru hau o Mātaatua, ā, mō tana whakapau kaha, kaua ki runga ki a Te Whānau-a-Apanui anake, engari, ā, ki runga ki te rohe. Ā, nō reira, i, i waiho ia mā tana iwi ia e kōrero, ā, mā wana mahi tonu a, a ia e kōrero, ā, nō reira e kōrerotia nei, ā, e hakatia nei, e pāteretia nei, ā, i runga i tōna marae ātea o, o Tūwhare i tēnei rā. I whakaeke mai nā taniwha o Te Ao Haka, rā, Ngāti Whakaue, ā, te heamana tonu o Te Matatini a Tā Herewini Parata, ā, taka rawa mai ki tēnei ope whakamutunga nei, arā, kia Waihīrere a Wakahuia. Tēnā kōrerohia mai te teitei me te whānui o ngā mahi kapa haka i oti i a Hōne i te wā o te ora. Ā, te wā i a Hōne, ā, anei ōna haumi kua tae mai nei, ā, i puta a, a Hōne ki te ao, ā, me te kapa haka o Te Whānau-a-Apanui, e toru nā Wikitōria, ā, i tohua ko te kapa haka o Te Whānau-a-Apanui te tō whakaihuwaka. o Te Matatini, ā, nō reira, pau katoa i a Te Whānau-a-Apanui, i a, i a Hōne te ao te haere, ā, i puta atu ki Pāniora, puta atu ki Haina, ki te World Expo, ā, puta atu ki te Royal Edinburgh Military Tattoo ki runga o Edinburgh tonu me Te Waka Huia, ā, i puta tonu, ā, ki te Edinburgh Tattoo i tū ki Ahitereiria me Pōneke, ā, i, i, i te 2024 i puta atu ki ā, Westpac, ā, ki, ki runga o Hawaii, nō reira, ā, ko ngā makenu o, o, o Hōne kai te ao katoa, nō reira, ā, He nui te te kupenga o Hone i hao mai te tangata, a no reira ko te kapa, ko Te Whanau-a-Apanui me te kupenga o Hone, a he nui nā mea o waho tonu i uru mai ki roto i Te Whanau-a-Apanui i te mea a kia noho rātou i raro i ana i ana pākau. ako i raro i tōna kura, ā, me te kura o, o Rikirangi. Ā, nō reira, ko te aroha tonu atu ki a Rikirangi i te mea ko Hōne tōna, ā, kāwana tianara i, i te kapa ko Te Whānau-a-Apanui. Anā, ko, ko Rikirangi te tumu kōrero, anā, ko, ko, ko Hōne, ā, te tianara, ā, i puta i te kupu, i te kupu o te rā i tēnei rā, ā, kia hangaia mai i roto i te hiriwa, ā, horoia atu nā para kia hangaia mai tētahi, tētahi mea ātaahua. Ā, nā te atu o tēnā kōrero, nō reira i roto i nā 40 tau, ā, ko hangaia mai, ā, e Hōne, e, e Rikirangi, e, otirā nā kaumātua i mū i a Hōne, i hangaia mai tētahi taonga nui, ana ko te kapa haka tēnei o Te Whānau-a-Apanui, ā, ko tōna wehi kei te ao katoa, ā, ko nā kapa haka katoa o te motu ka whai i tēnei tauira o te, o te toa. He aha tana ōhākī? Ko tana ōhākī, ā, anei e kite nei i tēnei rā, ā, ko tana pae tapu, ā, i a Tāmati mā, e tū nei ki te kōrero, ana manu taki, ā, ana manu taki e whakahaere nei ana a Carrie Gill, ko ia te kaikaranga, ana ko nā kaitātaki e tātaki nei nā mōteatea ko tōna ōhākī kia hua ai ko Te Whānau-a-Apanui, ā, i te ao i te pō, ko Te Whānau-a-Apanui te tīmatanga, ko Te Whānau-a-Apanui te mutunga, ko Te Whānau-a-Apanui nā taha runga raro. E te pāpā kua pau te wā ki a tāua, nō reira, ka nui te mihi a Pūkāea, otirā a Te Karere ki a koe, mōu i whai wāhi mai ki te makere mai te pae mō te rima meneti, ana, kua pai tō hoki atu ki te pae ki te whakakōrero i ngā kōrero mō tō tātou rangatira e takoto nei. E te iwi, ā, hei te pō nei, ā, ka tū ai te poroporoāki o te amokapua o te kapa haka o Te Whānau Apanui, nō reira hono mai ki ngā pae papori ā Pūkāea, Ā, kātahi hei āpōpō ka tangi te pere whakamutunga mōna i mua i te hikipapatanga atu ōna ki tōna pari karauna okioki atu ai. Nō reira, kia mau, kia ita tonu mai rā. Mihi ana ki a koe e Te Okiwa korua tahi ko Te Kāhautu tēnā korua. Hoi anō rā e te iwi, hai muri ake i te whakatā poto ka haere tonu ngā kōrero a Te Karere i tēnei rā, tēnā kia mau tonu mai. Hoki mai anō ki Te Karere i tēnei wiki i te tau 1845 i mumura ake ai te ahi i Kororāreka. Anei te pūrongo a Hārata Brown. He taki i te ara. He pakanga i parekuratia ō tātou mātua tūpuna e! Ki te pouhaki i porongia ai e Hone Heke kia hinga te mana o te Pākehā. Hei whakamaumaharatia ai i te pakanga e tutū ai ki runga i a Kororāreka, anō nei ki runga i a Maiki, ā, 181 ngā tau ki muri. Ā, i konei ō mātou nei mātua tūpuna, ā, e tutū ai te puehu. Ko te poronga whakamutunga o te pouhaki o Ingarangi i te 11 o Maehe, 1845, i hika ai te pakanga o Kororareka. Ko wena rangatira katoa i pakanga ano ki a ratou. Na reira ko Hone Heke. He tino tangata, he tino rangatira. E, e whā ngā wā i turakingia ai te pou kei muri i au. Ko Kawiti, ko Pumuka i mate ai ki, i roto i te pakanga o Te Ruapekapeka, koia wena ko ētahi o ngā tino rangatira o ērā wā, i, i arahina ai i ngā hapū kia mau tonu ai te rangatiratanga. I rere ai te toto mō te mana rangatiratanga tuku iho o te Māori, matua rā ngā tupuna o Ngā Puhi nei, e rima tau ki mua ka haina i te Tiriti o Waitangi. Te hunga i mate nō te kaipuke rā HMS Hazard, ko mātou e whakakanohi ana i a rātou mā, i runga i te take ko mātou ngā mōrehu o taua o taua ope i mate. Oti atu ko te pakanga ka tū ki runga i a Kororāreka, ka whiua ake rā ki runga i a Te Kahika ki Ōhāwai, ā, kia mawhe kairangi, ā, heke iho ana ki te Rūāpekapeka. Koinei tētahi o ngā pūrepo i te pakanga nei o Kororareka. Hei tā te Taraipiunara, i heria mai e te Karauna te ope taua nō tāwāhi hei takahī i te mana o te Pākehā, te mana o te Karauna ki konei ki Niu Tireni. And we know that Hone Heke and all our other rangatira were collecting customs from the boats, the ships that came in here, and suddenly the Crown started changing the rules into in terms of who would be uppermost for them, and they said, oh no, no, we'll collect it. I te tūrakitanga o tēnei pou, e mau tonu ana i tēnei rā, ā, e kore te Māori ko te tuku i tō rātou rangatiratanga. Nā reira, ā, ahakoa pēhea te mahi o tēnei kāwanatanga, ko te ū, ko te mau, ā, mō ake tonu atu. E mana ai te kōrero, kororareka te kāinga, tāpeka te maunga nui, te mana nui o te iwi Māori kia hiwa rā, Hone Heke. Harata Brown, Te Karere. Koinā tā Te Karere i tēnei rā, kia ora.